Nyob zoo na, nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws. Hnub no kuv yuav los qha peb ua cài đặt ntawm YouTube los yog peb đăng ib daim ib qho bài viết rau saum YouTube es tsis muaj tuab neeg pum los tsis muaj tuab neeg saib. No kuv yuav qha peb cài đặt, peb cài đặt na, cài đặt kuas muaj tuab neeg pum los muaj tuab neeg saib na. Peb bắt đầu no, cia mej tos ntev, ib vào ntawm kws lub Google Chrome no, Google Chrome no, sau YouTube, kuv lub YouTube hiện sẵn, YouTube no na. Đăng nhập mej lub tài khoản vào no na. Đăng nhập lub tài khoản vào ntawm kws, tsis muaj tài khoản mas đăng nhập rau hauv no. Lub ba chấm, lub kws muaj peb lub chấm no na. Ntawm kws góc, ntawm kws lub kaum xab xwm no na. Nws rau lub trang web máy tính, nws rau lub ô vuông no. Hiện no, ntawm no mas qha rau peb cov kws, peb cov phooj ywg kws qhov nyiam ua YouTube los tuaj ntev, tsis muaj tuab neeg saib ne, tsis muaj tuab neeg pum yus zaj YouTube ne, tsis muaj tuab neeg đăng ký ne, tab sis mas txawm yus ua tsis muaj tuab neeg saib tej los vim yog nws YouTube nws tsis muab đề xuất coj ua tawm rau ntawm kws rau sawv daws pum vim yog yus tsis tau cài đặt qhov li no ne. Hnub no kuv yuav qha peb sawv daws cài đặt no mas 100% YouTube đề xuất. Ho muaj ib qho còn lại là qhov kws ntawd là quan trọng nhất là koj zaj video zoo tsis zoo thì lawv có nws saib tsis saib qhov thôi. Ntawm no na, ntawm kws lub tài khoản, ntawm muaj lub YouTube Studio. Nas kuv hmoov, kuv hmoov. Thaum no txug ntawm kws koj lub trang kws koj quản lý os, koj lub trang kws koj quản lý na, mas thaum no mas kuv qha peb cài đặt li no. Hauv qab no, peb mus hauv qab no nhé. Qab no muaj lub cài đặt, lub cài đặt lub kaum nas no, Nyab Laj tas bánh răng. Hais lus Nyab Laj ces tas lub cài đặt. Kuv hais lus Hmoob ces kuv tas lub bánh kaum nas no. Tawm ntawm kws chung, cài đặt chung, cài đặt chung no, puab yêu cầu đồng tiền. Koj ib yam kws lub đầu tiên là nyob ntawm kws New York, nyob ntawm kws đô la Mỹ, tab sis mas koj yog lub teb chaws twg ces koj chọn lub teb chaws ntawd, yog koj nyob Los Tsuas los nyob Meskas ces koj chọn lub teb chaws ntawd ne. Kuv nyob Nyab Laj ces kuv chọn Nyab Laj, Việt Nam đồng. Thaum chủ kênh, chủ kênh, quan trọng nhất là chủ kênh ntawm tài khoản no. Nyab Laj thì koj nyob teb chaws twg koj cứ ấn thế thôi, còn chủ kênh thì koj phải zoo sau ne. Đây, mas quan trọng nhất là từ khóa này. Từ khóa mas koj lub npe YouTube Yang, kuv lub npe YouTube Yang Tsua thì kuv phải Yang Tsua, phải Yang Tsua YouTube. Ok, YouTube nha. Koj nyiam sau li cas twb tau, sau muaj 500, 500, koj tso phép sau, koj sau npaum twg twb tau, tab sis mas koj txhob sau trái quá, trái quá là YouTube puab tau muab yus txav, puab tau tsis pub yus sau ntau ne. Tsis mas cài đặt nâng cao. Ok, cài đặt nâng cao mas mej txhob nas rau ntawm lub sau, los lub hauv no na. Lub sau no los lub hauv no na. Vis tsum nas lub ntsab no mas luag txhaj pum, yog koj nas lub sau ces tom qab no koj phát trực tiếp los koj ua, koj đăng video li mas tsis muaj tuab neeg pum li, đăng video clip li mas tsis muaj tuab neeg pum li. Phụ đề, hiện số người đăng ký thì qhov no yog koj nyiam pum koj kênh đăng ký mas, kênh đăng ký mas nas ntawm no, ho koj nyiam luag tsis pum mas koj nas ntawm no na. Ib yam kws koj pum cia luag hiện mas koj nas no, koj tsis, ib yam kws số lượng người đăng ký ne, ib yam kws cov tuab neeg kws đăng ký hiện, ib yam kws số người đăng ký là 1.000 người này, 2.000 người này, hay là đến triệu người này. Xuất hiện na ho yog koj tsis nyiam los pum ces koj muab tua moog, tua moog na, tua moog mas ntawm, ok, sử dụng điều khoản sử dụng tính năng ở đây thì không, cái rất quan trọng. Chế độ mặc định cho video tải lên, qhov no quan trọng kawg. Qhov no mas lub daim lub peb lub tiêu đề kws koj zaj video movie mas qhov no koj mam ua cas tuaj tau qhov qab no. Koj tsom nyob từ khóa no, từ khóa mas koj zaj movie koj cas mas koj cũng phải sau này na, rằng, yog koj lub npe, kuv lub npe YouTube Zam Tsawg ces kuv sau Zam Tsawg, Zam Tsawg YouTube Hmoob toj siab, sau li ntawd. Qhov no yog kws 500 từ, 500 từ mas koj sau thoải mái. Yog kuv rov qab sau li no yom. Và là lub dấu phẩy no, bấm dấu phẩy vào các cách là nó sẽ thành một từ khóa, thành ib lub từ khóa mas thành ib lub npe ntshav sau YouTube, yog koj ntshav sau YouTube mas sẽ thành ib lub npe. Ok. Ua xwb kuv qha no xwb, tej zaum mej cov kws hiam ces hiam, tsis hiam ces comment huv, kuv mam teb mej, teb txhua tus na. Rau qhov kuv, yog kuv tus kheej kuv hais lus tsis tshee tau zoo, suav dlawg txhob xav nyiam ua suav dlawg, kuv yog qhov kuv paub ces kuv qha suav dlawg, qhov kuv tsis paub ces kuv mam rov qab mus kawm, kuv mam mus tshawb, mam qha peb suav dlawg, kuv peb suav dlawg ib pab Hmoob ua YouTube ua ncig mus na, ua tsaug mej suav dlawg na. Mas qhov no tau no ne, tua mus kéo lên, bấm vào đợi quyền. Quyền này chưa quan trọng ha đấy, không quan trọng gì cả, với hát đợi nó chưa quan trọng gì cả đấy. Thế này sau xong rồi, bấm lưu vào. Ok, lưu vào rồi, lưu vào rồi, lưu vào thaum no mej mus daim YouTube ces mej ntshav ces yeej pum mej lub npe xwb na. Ho mej zaj movie, mej los zaj video mej tus li mas yeej pum xwb na. Ua tsaug mej suav dlawg na. Yog qhov tias ua tsis tau thiab qhov tias tsis tau paub zoo mas comment hauv qab no, kuv mam teb mej txhua tus. Ua tsaug mej suav dlawg. Suav dlawg pum ces pab subscribe, pab đăng ký, pab like, ua tsaug suav dlawg na. Nyob zoo.